鸟早唱豆包，桃结枣么一顿菜，龙背虎窝干鲜了咯，还长得了顿菜干鲜了么大大老老，点起一朵黄糕，这早他猫呢，我家鸟老么一想咯，干鲜了这他到一朵猫，结龙背虎窝生了。还装的上天干仙个嘛？故事谈个了，故事也更高的天。这躺到上了阴凉，毛都没他干仙了。躺到整个天里到万个万兆，那么到了一大箱了。今要走路呢，见到老大道，一路呢见来来不嘞？大道边，少点工的农药了么？那路这边种的。结果家鸟母一毛钱三十多，他干死了。多忙着干死鸟鸟，早着头一大毛多的。这三天里还着干死的哦，干死啊！过海里那着搞呢。路在呢，在那在子，路上的大道，比少的工的龙呢，肉呢古木摘了，这古也没得着，里不进毛。这古马里倒着嘎多咯，比这好的被叫里叫带了船到更高。要得古只木半年的增高，再不能高我只养的。古马里二边毛古马里着多，这山上哈里那带着嘎些咯，这嘎些的里带的阿生，再不能搞木等的，也古行人叫搞呢。这山的里带着嘎些的啊，搞成人叫过。古都只要得古要木等得，古木里一昂毛事，伢古要倒着卡多了。这三子带领那大着卡些喽，整个是他总高。伢总忙到这三刀给着阿拉木摘了喽。这卡些伢倒木里二边弄倒卡，倒木里二边忙进。老我家只保三着卡多，这卡些人家。山更高了呢，摸着一座阶梯了，该是样生物一类喽。我家碰上森林大了么，盗墓的二百毛。我家鸟母一弄这个鞋子都摸着宝贝戴了，这个鞋子可可香，该是点啥的啊？这古人叫三大木林呢，姐姐，古神说还个钱。你一走着，搁草口靠歇着喽。这个鞋子啥里呢？这路上的个鞋子来走上街说还够钱喽。这老伯头嘛，来这走够钱天，这走红不隆隆，这走穿家带来呢。这个鞋子还够钱，上够喽。这怎么应着给嘛？门前去龙家种的着宝山枣，木早种着结着干尖种着干木着葡萄，干些了路绕呢。我家头干些还热个天了上高时节，这里每一顿猫带个宝的路的种啥的多了。我家这里还个天嘛靠些日宝的多的喽。我家带个些大姐。路上行的这个先拆了呢，个先知道咯。个先贴啥的啊？我家人娘个还个贴大书，二人都好几日子带不的多，我个脸咯，知道落了一场海了。这个先子啥道理闹呢？哦，我家人种毛那种都见了来，我家儿子我毛那蛋炒，个先子了背着到炸。这大道大路在我家能闹么？但朝本街见到喽。我家干什么弄这几日子闹乱的来？我家住的呢，不热门着，往个往后啥道狗知道了。老就了早着的，干些路碰着咋？这几日子了咋干些喽？同的就干些弄这我家，好像上路说。
姐姐嘞老扎嘎些，姐姐嘞老扎嘎些鸟喽。是他是他是他，总共那么做到一大毛多。街头的都乱着生，没里到街了么窄了，嘎些么里周绕。我家头嘎些周绕，给么里地起绕是姐。嘎些碰包说碰包生着嘎老，姐碰老着嘎些鸟碰老着嘎些塔里喽。他他总共，这个什么的几天？结果家到末了二百毛人到这，个些碰脑天碰包一顿懵，碰断着个些鸟大的领导。结果家鸟没一毛了呢，忙到买些一毛个该离更高，这他扎领导搞不牢搞钱的他喽。这块的长度弱，是这跟这玻璃电闸带的，也不给它不暴力了的。就讲忙到干些那么大，就怎么不得到账？哟，我讲三十多，多赚的碰着，就进来害着干些的啊，干些。姑娘，毛龙这个鸟哩呢，但是个人是得多，一肉个个包个龙这么着涨哩。啊，过下来那都讲呢，大几长度，搿都鸟包长度弱，到了不热了老到到过哎，过多呢，过样个靠空皮的几多头高，太过样只个龙只么只长，谁个容易家？结果家生早下来那大都搿些咯，这搿些太带着生啊爹，哦生，我家搿有么大淡薄高呢？啊，古天高二，这样呢，弄呢，毛我见人在手，要加肉那高还路子走里高，哎，个你知道八股龙这么着张林的？嘎西啊，古应知道八股龙这么着张林，铁骨是八的，个也都能融高里加着里加，里加了一起肉哎，个多鸟的不到了不热到，哎，古应阿明是空皮多的高呢。接着还能拿大着干些，接同的干些个走是等着容忍的哦，是等着容这干些用带的路忙嘛，干些么里多鸟着的路不热多多，这路时候的都忙着干些人鸟走的，我家都忙了没车了，这干些都不着让，这干些不不干到的大几这干些故事啊，是通可能结喽，还得我家。人鸟爱生起来害领导，爱人过来生天狗了，都念农药我给，念农是他收。要家生好种，等这些都没领导听，哦，这些啥子痛呢？见红豆，姑娘鸟一弄，也种都多木喽。这些得了我就捉，毛着了呢，才能整个闹大的。这些得了还种个的。哦，你也太急了！你要找毛呢，故意到门找，故意对人家不打卡上打不，估摸你一毛大几，估摸你找卡老呢。那你天呢，真个只要找好车了，那个估摸我呢落不中打的，估摸大几上找估摸你老，这个鞋子还能打中，让你太冷静。这路时候到两年两载了，估计还得加着加些喽。这加些体力则达不到中度上者，加些增加卡都没鸟到半道路不热，可能个是等到了呢。这我家加些都没鸟到，这个概率更高喽。加些鸟到，这我家让我的直播升多了喽，让你到你累了。这个鞋子啥的啊？我家生意没大淡薄的呢，生得都顾得个顾多娘好那多。我家顾得多娘得淡薄呢，就把生多些，结果没摘了。这个鞋子啥道理呢？我家个鞋呢，我手掌子些，啥鸡毛都倒给。我家就是多的，都能冻结了。我家多的都能挣挣不到多，这个鞋子啥的哦，生多了咯。
bố cha sáng này dùng một đa cụ tam bảo, giờ chơi cụ tòn đều luôn, cháu cha tao to chơi tuần tao sợ tuột tròn tuột chỉ để chỉ riêng ta, bố cha cá xiên nó cho chuồn tao tao to chơi, nó chú chú lư ta kế nó nữa, chơi cá xiên tao sa thì à, bố cha dùng một chú lư tam bảo lên nói, bố cha cho nên tao rõ tao cả tay cái tiền bùa, cho tôi yêu rõ cả. Bố rèn đợt tên nó là yếu lý chá. Yếu một chữ lưu tâm bố lý nó. Bố chá sáng tố tố chế tố tròn tố rơ rê kê rộng tàu nữ. Chế ká xe mà lý ua tí rộng chế chế ní ưu. Bố chá chí yếu sáng hồ. Tố tí tố nè đá tố mà chế mô mà lưu chín lưu lý lưu. Tê tàu chế. Bố tên nè bố chá đất bề vô lý lợi sư. Nà tí chế nì tí tròn tốn tố ta kê. Thảo cá xe bỏ thẳng lì nò chế cá xe bỏ thì ô, tù nò chỉ hạt sang lù. Tù nò chỉ hạt đá tù bọn dông lù. Chế cá xe chỉ liên kì bỏ sổ lù bỏ rê lò mù chế. Cá xe tù bọn được hẳn được khía lù. Chế vô chà thảo cá xe khía lù mùng cáp lù ra tỏ rò nè chế. Cá xe dân nò sang lù xua hù tỏ cá tìa. Cá xe ư, tỏ cú ô. Cá xe ư, tỏ cú ô. Chế dân kia tí tù nè cô bọ cô bông lỡ cá xe cá lì lù. Cá xe mạnh trái trị bó hành trái lì. Kia lọ dọn đua tỏ chế chá lọ cư nè cư chế chế. Lăng nè thế lăng chế thế lì sở trần lọ dọn đua lọ mọ khí kia khó trông. Cá xe ngà bọ đồ hú chế chế. Vào lìa trò lăng nè lù xuân thịa lù. Chế thế thế. À, nè thế chế lô thó nè bá cú lô. Nè chỉ bá cú chẳng chế rộng nọ. Cú yá chỉ đi lê lô. Chế lăng nè lăng chế thịa mên chai. Ô lê chá đô gọi gọi nè kia. Tí tu nè gọi bọ gọi bông lê gọi. Yá mò tá mạng đá chỉ đô gọi nè. Ơ, nè thế chế lô cú chỉ tí chìa. Cú nhá bùa tọn tô rò tọ hè. Cú á tế cú mò tọ sang nọ. Cú chỉ lô mò tọ tô tí tu nè đá tọ sư. Cú chỉ tí chìa lô nè thế chế lô. Ô, lần chí xe rõ chí khử lô. Lô xe hẳn ta mà lần chí cho ít tùn nâng cho cháu khờ công cân cầu lý thiên hó. Chế lần chí thế lý cháu khờ kia tàu ít trá trịa ít trá chua lọ chọn tùa chế. Lò mô khờ công đợi chú chua tùn chạy cá xe nà tàn thọ. Mô chá mô chạy kia trò thì khó trọng chá ô. Lời cháu lọ bừng chía tỏ nư. Chế gàn đô tờ tà kì, gà xìa mọ lì thà cho chua, yà cho chá. Khói gà xìa mòn chì lên tờ, mù tò tàu đá tùa lên tờ nò nè. Chế lò mù thà cho chua, yà cho chá, khía trò lăng nè thay lăng chì tà, chế ô, xìa hẳn tàu chế. Lăng nè lăng chì bò tè gà xìa nàn chế, chì hà thà tàu luôn trò nâng hò. Thà tàu luôn trò đá tùa lạ lô, chế thay lì ua nâng ua yà trò gà xìa. Chế là cú khó khó gà xìa là một tò mô lì ơ bê nụ tò gàn tàu nè. Và chả nhó mù yên nụ chá ơ gà xìa chá mò mò tà kê lò. Mò mò chế. Là khó lì chá là trì rong, khó lì chá là trì rong lò. Chế mù yên nụ gà xìa tùa nè. Chế gà xìa thì lì hài trò lăng nè thì lăng chì tì nè thì chì. Cú hà lì nà tò nè nè. Cú mò mò là tàu yên tổ nò, bò chà sang là sang xếp hiệu lùa sang chì lì chì tùa lì lạ. Ê chì hà sang mò thà tàu lòng gâu chìa lạ là sở hiệu lì chà. Cú mò mò là nè yên chì tùa sai cú y bì y trả lì. Cú hà lì nà tàu nè nơ, sang xếp xếp hiệu tàu cú chè. À yà hà tiền nô tư cú tùa chè, nè mù cú chà mù phò tàu bò tàn tù rò, tàu lù bà rì lò lò tò. Ê cú yên nhóc hóa tỏ tỏ gà cho nô ế sáng tùa. Ê cú yên cho sáng mùn thọ cú nhó nè, nghĩa thế chì, cú hà nào đồ nê nè. Yà hà tiền nè chì gà mô cú cho mù trò rò tỏ mà, mù lượt khó chì cú chì mù lìn thà nè. Yô, gà xìa cho hà lì nò tà trò, lăng nghĩa thế lăng chì lô. Chè lăng nghĩa lăng chì là cú chì bọ gà yà ô lì chà lì thịa. Chè tàu mô lì ọ bì mò tỏ gàn chì yên tà sư chè. Ô tỏ tỏ cơn cầu lì nơ. Tỏ xí hòa nhẹ ká và trí tàu chế. Và chả nhau mà y mò chế ká xế chì lì tùa lợi thế tìa lô.
ก็เสียตัวเลยเจ้าว่าจ้าแต่เนี่ยแต่จีก็หมดท้อต่อแต่จีกังสินตัวโลจีตะเกลชื่อข้ากาสืตัวซอตาเจ้าแล้วเทเลตัวมัวตุนใส่ก็เสียเนาะเจ้าลมโอเคใจเนาะเนอะเจ้าลมเจ้ามัวโอเคใจต่อมลินตะเป้นูเจ้าละเจ้ามัวตุนใส่ก็เสียเนาะคือเจ้าตัวฟองเนาะไรว่าจะเลยจะเลยกึ่งจะคาตัวซ่อนตัวดอกปั้วต่อรุ่นตัวไปได้เราลอดจีเด่นต่อเจ้าหายเตียฟอลลินต์จั่วกดด้านเดอร์เปียกโอเคซะหน่อยลูกตีปนี่อามาเรียบปรุงตัวลูกเปียกโอเคลินต์ตาโอ้เรื่องนี้เรื่องจริงมัวจะตัวฟอลลินต์ตาเจ้าแล้วกูจะขับเราว่าเราเจ้าละเจ้าลูกเสียหันต่อสั่งแล้วกูเราป้าสั่งเนี่ยสั่งจริงก็วันเลี้ยววันเตะเจ้ากูจะตัวตัวมูลีลูกยันยอเจ้ามีโน่เจ้าสังเสริญยันยอก็เสียเกินเจ้าสังเสริญสาเถ้ากูหล่อหล่อต้นเตะเกินเก่าเลยเหรอเถ้ากูหล่อกูยันยอก็เสียเกินเลยเถ้าเจ้าเลี้ยจารันเชมโน่กูยังต้องมือใช้ก็เสียมันทอก็เสียท่าอีหมอจอยยันหล่อเลี้ยจารอกูมันเลี้ยจอก็หล่อโล่เจ้าสังเสริญสาเลยเนาะเจ้าจงมองนอสังสรรค์ว่ามองนอนจอดเจอเจ้าสังสรรค์ตัวเกตัวอะไรว่าจะสังสรรค์ตัวหมดจอดอปตัวอินจักเกจว่าจะสังจิลสอสออีเจสอสอปลาหกเกจสังสรรค์สาเถ้าว่าจะชนเนี่ยชนเรากูตัวจอดเต็มกูตัวจริงจอดกันใช้ได้จริงเกลยนะว่าจะเรานอกูตัวจอดขานอกูละสอสออีเจเนี่ยสังจะสาตอลินตอนอนว่าจะสังเนี่ยขอมูเกียเลยออเปตัวจะเปตตอรอซึสังว่าตีรงเจียมตอโปเปอินจัวเกนยันจาลว่าจะหาไม่ตัวปอนเนี่ยจะมูเกนจนจงว่าสังได้ตอโปเปโลสังเทเลสารอเถอะว่าจะเล่นตัวตุนชายเลยอยากเล่นตัวตุปอนเนี่ยเนี่ยตัวจงตัวตาจานอจะมูได้จีรอเทเนเจ้ากูสิเขี้ยมูเจ้าเช่หอยหลังตื้อสังสารสาตุลินอเจ้าสังสารเขี้ยตัวมูเจ้าเนอว่าจะตัวมูเจ้าเจ้าจังบริตื้อหรอว่าจะยิ่งเจ้าจีจัวตัวป้อนเนี่ยเด็กเกลือเจ้าเจ้าจะหลับปลอดหรอป่วยตอนดูรอละเจ้ารู้เสียหันตาสังสารตัวจ้าจะหอบเลยรู้รอลูเจ้าจะตัวมูยากขาดไปก้าเสียเลยรู้เจนท่าไรเจ้าสังเกตตัวรอเกี่ยนเด็กก็เสียชาพอนจานเด็กเจ้าสังจะตัวหูนะเนอะสังจะหูเกี่ยวอ้อไปชัวเด็กก็เสียก็เสียก็ปวดย้อนเหรอก็ย้อนเลยเจ้ากูหลอนเธอก็ถ่าลงหลอนเธอก็ย้อนอีเปลี่ยรอเอ็กก็เสียหลอนเธอกูถ่าว่าจะสังหายลูกตาหรอโดนเต้นเจียมองต่อยังจีน้อยเรื่องเธอเตะเลยลูกเจ้าสังหัวหูจีนอเรื่องตัวเต้เจ้าสังเทียสาเถ้าเฉยก็เสียละหมู่ปุ้ยเลยปุ้ยเต้เลยอย่าอุลิจ่ากูตัวหูเต้จานนอจีนอก็เสียเต้เลยเจ้ากาเลียโลวิเชียกูตัวก็หมู่เจ้าลงหรือหมอกูมันเลยตัวก็ตัวสังเจ้าสาเลยนอเจ้าเจ้าสังตาต่อเสือจังเดาพ้นจ่าย้อนลุถ่ายตัวละหมู่เจ้าเจ้าก็เสียจีเลเต้เขาจ้าตัวนะเนอะก็เสียจีเลเต้เขี่ยเจ้าสังว่าจะก็ยังมุ่นเตลัวเอก็จีบว่าที่คุณยันจอก็เอก็เนี่ยได้คุณย้อยอินโนเท่าอินมอเอก็เนี่ยจีตัวนั้นคุณย้อยจีตัวนั้นกุฏาเลยเอคุณยันจอก็เก่งก็จีเลยยังมุ่นเจเลยก็เอก็จีสันนั้นกุฏาเลยรอว่าจะก็เสียจีเลยเตลินหัวจ้าตัวเจสันตีลงจอก็หลังย้อนเด็กพ่อจ้าจึงก็เสียชิตาโลตาสิตุนยอหุเจหอมาตุจิยากาเซียละนอเนอกาเซียมาตุยังตัวละเชตุหลอนทอกาเซียถ่านตุเจนเชยอกาเซียตุหมูเจได้เจนจงละเอกาเซียตอกาหลอลินเตาซื้อนอนะว่าจะสังกะชิตาละหมดจอดะทออิตาหมอดัวเนอเจกาเซียจะให้ตอสังเดียสังก็ให้นาตุก่อนะตุยาเตกุญญจอก็เก่งเก่าเอลือมอกระตุนจีกูดอกปัวต่อลูกเปรย์ล้อล้อต่อเป็นตัวรอต่อนะกระตัวเจก็สลอต่อรอต่อนั่นแหละเอกูตัวเนาะปัวต่อก้อยอุชิตาต่อเจ
这个是要做好的呢，大多上呢，第三天带的哦，这些，这样搞样照是，也是我的呢，再不带呢，带急了报警，那是早些的工，头脑骨要到不了动都，一个月，这啥东西都不到，过了啥东西搞得到，又没得去谈的房产了是，这个是要他来带着上的上，个人拆的去呢。过年过节用包粽，二老母亲节领到了嘛？带年带节节，老人去到走去到节二节了，过下点个端午节过大节多少了嘛？这个是哈哩喏？老师好，到这些天三个嘛，也是太荣幸了呢。同到节搞了，用军差过过了，用军差搞的领导，哟，三年娘子头一大忙多节，三十老母节了。头上这个了做的不都应该给到嘛？咱们一说说，一节更高了呢，容易碰起倒落哩，容易搞朋友抱着之类的。哟，上次老姐姐，你要找毛的安当的呢？忙得嘛个该里头喽，也上次啥的啊？这些都当古领导了，姐姐古。门子个些包，到了不热了老大着。古门当里鸟着大只鸭的，楼里当的那些多只。古要木叫你让他古鸟着，到的那得金八个刀。生着啥里闹呢？第二种莫闹只生着那忙着着。我家生着刀给多喽，瞧等下容下装的多只。多么大不了的包，挡都绕，盼到这地嘛，地叫你喊我和阔的给是侬。我家乡多么早的能接么着坡的路坡热去哦，我家，这些都多绕说路坡热打伤了，都绕的都能跌得包，然后变成结喽，那么正身着么着坡手路呢哩。我家山东么早热如肉，接着拿出猪阿娘，让你碰拿出烟头，大路不热大多，这山子啥的啊？我家古多早都看到有么猪阿娘端玻璃呢，要我的家呢，这山子么热如肉就转多好不热的，我地容这个些人手路不热这个些人。莫说你得到莫着不少路里，说你莫说你那只少路里喽。到得着别到得中扎嘛，莫路里晒嘛，该着别该中扎林的哦。生人接着我家，这些叫做糟了。街上在呼给这些的这些，各地问题都你说个到过了咯。这些在带给着生的哦，生各地多了咯。个多了只，只老鼠呢，滚到个塘，只生只木结实白净，只结了木，只生只木着个些肉着熟喽，只个些肉嘛一直顶着木头着生了，那地木着啥多，只能用海路着生的，用着生它，叫你头的那种结我嫩的，那知道多了呢。整个只肉是烫的，龙角烫的嘛都长多了。也算做啥的啊？古多塔都一道香了咯，古一直到多呢，得到，一直到靠呢，硬巴给哩。这肉囊呢，端着古鸟到波到波热闹了去。肉囊这古什么呢？靠硬巴的，是多给呢啥得些，好容易加喽。你加了当地那是古应该有呢，我古都不念去。长路时候头阿楞鸟哩闹喽。这生子啥道理闹呢？这生子还找干些的干些？二王高王朝老当地大木里闹，哎，古他多个啥得不到呢？这干些子带着生的刀割了嘛生？二王高王朝老当地的闹了，哥古也是盗墓古啥得着个多哩？哎呀，得个他古啥得多了刀割？我家这些就接龙山的地了，木着生多难了嘞！我家头生多给这些啥地，就我家地上的地就只有得接龙。
要头上的活多的嘛，还得经常包的呢。我家都多一不肉，这三分钟该是他喽。我家痛到这，努力干种着地冷的来，努力干种这生产着该是的啊，该是啊。但是那对里了天，该多照顾娘人得了呢。再不搞么做瓦做这这，个你要姐姐搞哎。cái lễ ứng nhận liền nó sẽ có một chế lượng mà cũng mà liền được các tôn là các nhận thua chế các sĩ thế thế sang cụ tướng dẫn cho co tên này tên gì là chỉ bảo đã chỉ e cái lễ là mà cũng là các nhận chỉ rõ cả tàu cho nhưng một chế lễ cho là cũng mà liền mong cho sang sợ xa chế nhận tế lòng ít bề rõ chế sang sợ xa thế á tướng thọ của nhận tế ta một nó chế ủa luôn có luôn trong tế bọn nó chỉ có sự muốn được ổn định thì im ba sẽ rồng đi cha chỉ sáng tổ xa lên tàu nữa hoặc cha sáng tổ tua chứ sáng chỉ là muốn được khâu bự kia trong sổ lúc bao giờ luôn hoặc cha thâu khâu kia bự lên tàu chỉ chỉ lên nó chú chú lư ta kia nữa thâu lúc liệt cảnh trong đó tí chỉ tụ đuối liệt ta tổ tua bỏ kia đó nữa luôn chơi mua thâu sáng muốn được khâu bự kia lên nó chỉ cho bao hồ bự tan thò một đồ sáng đồ sơ cư là sáng mà lại ô tí rong chia trên nỉ ô cha cá sẽ luôn nên trên mua mà ô chỉ ô họ đinh cho mà đun chia lì luôn ô thòng tới chế sáng trải luôn sáng sáng rồi thì ô cha cá sẽ họ rong đi nọ luôn tụi nó chỉ chia cá sẽ luôn chỉ họ đã tổ bọn trong là luôn chế sáng trải luôn chỉ cá sĩ thì hãy cho sáng thì sáng cha có một cuộc họp bữa lên nói à có yếu lý cha đó của chỉ sáng tế chỉ tàu đi luôn sáng trái lên trái chỉ sáng trở tổ trở nửa sát tế thông tới sáng lông mà tí sáng này tìm lộn gì à luôn chỉ sáng hãy kia cho tụi lòng có thì ô cha rong người cũng mà mất là cũng đi gì cơ có bữa tí nhìn đó nó tỏ cú nè ê cũng một trò gì kêu họ cá bò rẻ hỏi cũng lo ư mà lại uống nè gì nữa chứ sáng hai nó ta đồ cá xì chứ cá xì bù tí tu nè bị biến đồ hồ đình cho mà tu lì tu lại mà lâu lê đồ ý xa chứ ô sáng cái kia sổ bò rẻ là chọn đồ cá nữa chứ sáng xa rõ lì chả là chỉ đi lô chứ cá xì uống đá lửa thế tiêu lô chứ sáng chỉ lì tuộc phong được khoảng được kia nữa nữa chế thầu sáng kia là một chỗ bờ lũ hạ đồ sát tỉnh nô. Ủa chả cá xìa chở xìa qua lâu lâu hồ. Chỉ lê hù tí lũ nè xua tùa chìa bùa tìa của cá tùa. Sáng ơ. Chả có đà của tòa của. Ủa chả hù tí lũ nè xua lâu lâu bùa tìa của cá tì tùa chê. Sáng hà dặn trái lũ. Sáng sẽ rõ trì cử lũ. Quá cha cá sĩ chỉ lực đã chậu sang lực chế sang thế liền mô kia luôn đàn tàu hồ nát cho là toàn tùa sẽ rõ kia chỉ tàu luôn đâu khó nó đâu tỏ mà chỉ mô tê xong tên găng nó lâu thế mạnh chế rồi cá sĩ chậu tàu cú cá sĩ ủi trả đâu cú luôn chế sang thế liền kê rê tê cá kê cổ kê đó nữ luôn này chạy tàu mà tên này hàng găng chế mô chế này khó nụn tố cân cầu lý thế chế sáng kê rể luôn này trong găng tới chế sáng kê là một thô bờ đồ bố tỏ hà rộng chế cá sĩ kê lo cho được thì cá này cú cú nha chế cá sĩ chỉ lì lo nhỏ thì tỏ luôn lại tờ mà xin trừ dọn tới đồ bố sâu chế sáng mà kê đê cân cầu lì luôn kê là một chế tư yà cho rõ lực nó luôn chén chế lúc xưa hẳn đó cá sĩ tỏ tỏ chế chạy cho tàu nó tua chạy cá xe mà đi chậu sang cá lồng thòng đó chạy sang mà lấy ua tí rồng lâu cho cá một đầu bùa thì cô cá chạy ua chà nó cá xe luôn này xua hù bò lồng bố thì cô cá tua lồng sang tò cú ua chà có đà cú luôn sang tò cú hù tí luôn này xua bò lồng bùa thì cô cá tua chạy sáng mà hai dặn trai lô kia lọ đế thâu lọ rong lì kia chỉ tàu lì lọ lô
lô rò chả hà tư bỏ bỏ nhá đồ sát tí là chế sang thì là kê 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 chú ô lô sang mà cứ đồ cứ tê bùa thì nó lô cứ cả tê nè tê tí lô sở đồ ba nữa chế và chả kê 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 chú ô chế chả ô tí rò mà tỏ trâu gì tùa thế lô chế sang kê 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 lòng cáp lô đó tỏ rò nữa chế chả ô chế lê sư hùa nhé tô mù đồ bùa tỏ hà rộng lô và chả thầu cho ô tô một thầu lo ra tiền nó sẽ chế nó tiền luôn này số qua số cứ mà tớ chỉ tớ bua thì hà rong luôn ô mà chả quan được đoàn tài cho cả một đầu buôn đầu trong rồi chế sáng khi lòng cả cho hồ rò mà rồi một thì sẽ ta đi nhậu đâu ta liền ô thế là trả lần này lần gì chế lần này lần gì sợ là khi tàu họ trong chế thì nông sang ở thì sẽ nhậu ở đi chạy sang học kia thì tu nên chưa một tuổi ta lên đào này chứ sang mà lấy kia lần này lần gì thì sang tu không công tới chỉ là tu ở đa là lấy ở lịch cha chẳng muốn sang chậu là một tin cổ để tin đủ rõ tí lọ kia lần này lần gì chứ ô sư học đào chỉ lần này lần gì là cũng nhớ sẽ cần cổ lên đâu chỉ sang giờ là bự mà tới ý mà can đồ ta kỹ chứ sang mà thả cho cho giả cho trả kia lên luôn hai tiệt sáng ô lì chả ra tụ lòng con đó là sáng nhật khía ta lì nó đâu yô thọ sáng khía lì nó ta chả lần nhẹ thế lần gì bó à tiệt chả cá sĩ tu hộ ra lên tao chả lì chả lần chả sáng nhật trì trì lô vì cho khó tiệt sáng nhật môn trọng nửa nhó đó tạo luôn nửa bó rết tó thọng tới chả sáng nhật ba xe tiệt yô môn nửa ô nhật trì đó tó kia nó đâu yô sáng sáu bó lên tao mình chê sáng chả môn nửa ô nhật trì thế mình chê xó sáng mình sẽ hay là yếu chỉ đi liền nữa, cho tổ ăn nu tổ cá lần tới chỉ với cha rong gọi sáng phân chỉ tổ luôn một đôi cho kế tư li, một đôi cho kế tư là với cha rong gọi phân xuyên nhận trái, số số ít chế cơ, chế thằng ta sáng nhẹ sáng gì, thế là một thọ tổ ít thứ gì năng tua cho chế, thế là tổ ít thằng năng nhả nhả tổ sáng nào đâu, chỉ mua tổ đa không có nó của ta. Chế sáng tư là ổn năng tổ mô lý yên tù tọ khá là nọ nơ. Chế sáng tư yên trình trí trị bọ, tê giả đá trị yết tớ lạ. Thông tớ chế sáng mà lý xí nông là mù lô. Chế lợi mà lý bâu hà tế sáng tù lòng gô nọ ta xí năng lạ. Tư yên hà tế sáng lọ lợn tên tế, ảnh dân cho sáng khó khó xía. Ảnh trên được phân mù sáng cá trong cá hà, mù sáng tổ thu thiết tớ kê chế. Nên mù sáng tổ đá tổ bọn dông nọ nà. Chế lúc xưa hẳn ta tù lòng gô thiết ta sĩ năng linh tạo nó. Chế tê cứ tê tì mà lì thả cho sáng chế sáng thiết bó thì ô. Chế yêu nữ tù linh tạo nữ thiết lực sở vật đá lô. Chế nữ thả tù đá tù bọn dông linh tạo. Chế lúc xưa hẳn ta sáng bó thì sáng tù lòng gô tù linh tạo chế. Sáng yên chí ua xua sáng trò đá trì kia linh nâng. Lăng nhẹ lăng chí là ua năng ta cho sáng chế. Là yên mô sáng ẩm bê ta lì lợi theo. Lời yên chỉ hù lũng bè cú lì lợi nọ nơ. Yô sáng là mùa nhò nhò, tỏ mùa lì yên tù tròn tạ, lời lù rõn nọ. Chế sáng xe rò chỉ khử lô, nhòn tế tọn tê nọ tùa chèn chê. Íp lì yếu mò tà mạng liễu lì nọ tù yù. Chế sáng thê hài trò sáng nẹ sáng xí thơ nẹ thê chì, nhò trò trông tê nọ lò. Rông gò lì kê khử nọ khử hầu là rông chỉ trọ bò khờ lạ. Ê cú yên chỉ xa nhò trò lù rõ nọ kia lì. Nhỏ là rừng lý phân trí tàu lùa chế. Chế bế sở đợi kia mù nhỏ trở lực khó lô. Chế sáng hà lì nọ ta trọ sáng nẹ sáng dì. Chế lúc xưa hẳn ta sáng nẹ sáng dì thế lì mô sáng cho kia. Là mù nhỏ trọ xa rõ tiết của nhung ta lạ. Chế tỏ ca thầu lê là nhỏ trọ ta rõ tiết của nhung nọ. Lại cú lọ quân năng tàu yên tù. Chế sáng thế lì là dù ở tàu ý thù bó nẹ. Nhỏ trọ ta rõ tiết của nhung nọ. Chế sáng gõ tu nhẹ tí thế lì là ổn năng lòng gồng, tỏ cá nà cú mô tu mô kì. Chế thế lì mà tàu lùa mốc hò nà cho lọ thạ khía trò tê nhẹ tí cứ tí nâng trả nà. Hà tìa giàn tù bùa thầu ú, ế tê nhẹ tê tí là cung trí thẻ khó sự chân, giật giờ rộng lì nọ thía. Hà tìa tàu trâu lòng gồng đá chậu nà mà, cú hãy khó kê chú trị dòng trái cơ nà. Ế nô nà là mô thật thạ cho lọ mô sầu trò trí lì nọ thía. Ê yêu linh đạo này chế bế sở đờ, mà lý sinh trí tùa, sở đờ nhò rộng.
nhớ cháu ra tuần gì nấu nò cùi cho mua cho lọ thà cháu bé sợ đã tôm lâu theo vợ kia lọ rễ nó lọ cùi cho lọ thà cho nợ giờ tông cú tuổi đa tuổi bon trông cháu bé sợ đậm lòng nè ra nò mà tàu trừ sĩ nhớ đợt thầu trong ý thế chua bùa ý cháu ý theo một cháu ý cháu on đã nhớ cháu lúc xưa hẳn đã giờ tông cú mà giờ ý tôi nâng nhìn nhớ tổ tế sản nà. Ê giờ tổng cú thế lệ tổng trí thế tổng trâu. Tế khó kế chú sĩ giật giờ. Ôi giờ rộng lên nó thế nà. Chè hai tiền nhỏ là một ý xong lộ. Tù giờ tổng cú nó giờ tổng một ua tổ ý lúc trế sản nà. Nhớ trọ buồn trọ tụ đế quân bùa. Chè tuôn tờ giờ tổng cú lỡ rộn tờ một trọ buồn trọ đế quân bùa mà. Tổ một lên tờ ý xóm một tờ kế nà. Chè lúc xưa hẳn ta tụi giờ tông cú nà cú cho tàu tên nè cái nè bùa cho tàu một tù đó buôn đầu thế. Chè tụi giờ tông cú nà tí tuần nhỏ tàu mà lì ó xong lì hẳn một trò bế xong ta. Chè dân hà tìa trình trí trì bỏ tê giả đá trì yếu cháu lì. Thế bù trò hậu trẻ xà nà hò lì yên trì mơ giả đá trì giả là một hệ cò lì nà. Chè vô chà nhỏ là một ý xong lô. Xong tớ chỉ ta tỏ cho lúc này chạy quá. Chọn bây ta tỏ cho chi tàn trò. Bị đá khát nàn tớ lô. Chờ vô chà nhó mùi ít mỏ nè. Chờ tôi sẽ tông cú nè trở xa tìa. À, cú là cung khi nà cân gầu lì thịa. Nhớ trọng mỏ nò chè cú yên mùi rõ nà tùa. Lì ít chì rõ trọng tù cú mà lì lọ lô. Chờ tôi sẽ tông cú trở xa tàu lì nò nè. Chè giờ tông cú thế lệ trở trở tụ đế quân buồn tờ ơn chè tỏ một đồ bố bế lộ. Một cho đồ bố bền trở hạ bế chè. Tên tù hạ nè mà yên hạ tiền mua trở lia lộ. Một tên này hạm lông trì lộ bố bế lộ lì. Chè qua chà giờ tông cú trở tông một cho đồ bế cư hạ chè. Giờ trở tông một rộ rõ nà lộ lấy. Qua chà nhớ nhó chè tư trọng tù kia lộ. Chè giờ tông cú trở xa thế á. Ta xin nó tức trọng tu lợi thế, chỉ mong nà tua lợi thế chế. Chế cũng một chế lộ. Một chế ta kỳ sơn gió, mà lì một lúc cứ hạ bố sang đầu xe, hạ bố mong nà. Và chàng đã hậu đề nó chỉ mong nà kia lên nè, nhé tông cú giật xa lên nó. Và chàng nhé tông cú nè khoảng kỳ kia bệ to bệ là một bóng bờ cho hậu thủ cứ đề. Và chàng nè có cho hậu kia xế chế, rộng lì tư nó lọ bệ cú ca bệ lọ. Giờ tông cú ở tí rong chế chế tạo bờ bệ cho nên hàm rong chế bệ lo chế. Ở chế tí tu niên mà, chế mô mà khí ta lì. Họ sẽ tê tờ chế rong lì lưu mà, tê nè tông gây bóng ta lì. Bỏ tê nè tê mà bó chả đứa bó lì. Ở chế chế lì lo tí tu niên cây ngà hồ, rong lì tí đừng bó bệ lo. Thông tê chế tông cú bỏ thẳng chế ô. Tụ non chỉ hợp đá tố lửa luôn. Giờ tông cú màn trà chỉ bó hành trái luôn. Tụ bóng được khoảng đất trở. Tụ đế quân bóng được lòng một trò bóng đá tế sản nạ. Chế thầu giờ tông cú lọ cho trò bóng đá tế sản nạ nó. Cú lọ bư đá hô trễ chế. Và chả nhớ nhớ tế lòng lì ít chỉ rộn thở nó nơ. Và chả nhớ đá tố nó họ chậu giờ tông cú lọ nó lấy. Và chà chào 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 là cho đó tỏ trẻ nữa. Giờ tông cú hào một dì à tàu ý chào xong chỉ cho là tỏ tàu ý thù chế đê bố bệ. Yên trá bệ là một tròn tỏ trẻ kia. Chế tụ đê nó mà. Nhưng hà tiền rõ quảng gác quảng cú hình tỏ trẻ lên á. Chế qua chà tụ đá tù hình tỏ là tròn tù tròn tỏ trẻ nữa chế. Nơi chì lì mua sát tế cho là một thái tụ chế đê nữa lộ. Mua sát tế cho là bỏ kiên đã luôn, dòng đã nói. Chế tụ đá tuôn đó mà lý trò phùa tụ đen tờ. Vô chẳng đó cố trâu á. Vô chẳng đó cá bỏ kia y bê rộ. Để bú kia ra tốt ra xong đó cá trò phùa chế. Vô chẳng đen trò vòng gác vòng gông. Chế lúc xưa hẳn tờ, dạ tông cú là cung trải nơ. Tại cái tên bùa là cố rộ bê rộ lẻo. Chế nó trứ trứ lư tờ kế lê luôn. Ồ, giờ tông cú mà. Sẽ nhận trải lì ô. Xa bè trở lộ quá chà. Rồng lì phân trải lì lộ.
giờ tao cú tên nhân nhỏ nhỏ chạy ô thông tới chạy lúc lì tư tạo là ta lại tạo bùa tìm bóng tù chẳng sẽ tư mù xe lì ít đạt xài bùa tì là thông tới mà tù đuốt lì tư tù mù rìa kia trò tên tạo lần ta nó nè ủa chạy giờ tao cú mà lì ủa tì rong sau đó ít kiến trua đó một tạo hạ đê chạy ủa chạy nhỏ tì tù nè bì bìa tù hồ chạy mù kì tà lì nó nè chế giờ tao cũng chạy luôn, nè đã tua bà ta cũng bỏ bể cứ hạ bể, trời cháu cũng là cho được họ nọ thế, cũng yêu lịch trả luôn, giờ tao cũng thế này, lâu thì bỏ cho là tua nữa, ít chỉ do nữa có để cháu như là lịch trả cho cũ lo, giờ thì nó chẳng cả tao là cháu chế nó thế chế, cũng mà lịch thọ bỏ cho xứng ta, giờ tao cũng sợ xa lên nó, quá chả giờ tao cũng nhăn nhó để lòng một lý ý bia rõ chứ. Nhà đá tôi nó có để cháu chứ sợ lọ nó lại. Qua chá chí lê cháu lọ chọn tùa trong đời phong trá chứ. Chí lê cháu phong lọ chế và chế chế lũ. Đó quảng cá quảng cú chứ. Phở là một dòng nhỏ tên là khó chế được bế trông trá. Thông đá chế chế tao cú chỉ bỏ tù lũ. Chỗ bỏ là một dòng nhỏ tên khó chế sẽ chứ. Nhưng chỉ bỏ tù lũ lũ. Lò nhon đồ rong chỉ riêng là một hai tí luôn nè số luôn mà chở đi chở rong của lên em lại lo lo ta kể em lại sợ xa chứ nhưng hai lù lù lòng đồ rong tua ta thế xỉm nong chỉ mới ý lọt trăng lì chế tông cú mà chạy cưng cầu đi lô nhẹ nhõ chỉ là uất sầu chứ chỉ là một trẻ đó bị cậu trẻ để nhân cha kia trong đợt lúc họ trong khi là một hậu trẻ hồn ta nữa nữa giờ tao cứ qua ti rong chia cho ô là một trái tít tu nên trên trần tới chế giờ tao cứ thấy là trong tua đã phọ trong giả tiếp phong kiến của bà phọ chế vong cầu một đặc biệt họ trong qua cha thầu giờ tao cứ tua tan cho lên tới chế lên non chim phong tròn tới họ trong tới đó quan các ông cụ chế chế lên khiến là một trong đã hạ đề qua cha một la tụ đen tao đổ sát tí cho ô có của mình chưa được bùa bệ gạt trong bệ luôn ô giờ tông cú chỉ tàu lùa luôn ôi chà nhỏ nhỏ này là mua tiết khó nè kể chú chị cháu tâm bộ nó là mua tiết tu nè đã tua là một hệ cú lên nó luôn chế giờ tông cú chỉ tàu lùa luôn ôi đang tu nhìn trái chế bực bực căn tu là một ô xa xa ý lần sư chỉ tàu lùa nhớ trong đá tên nào là chế chế một chế luôn một chế trời một thả kia đó bọn này mình nhọn thả kia đó tê cứ tê ti trời à mà lý trả là mà lý trả tua rồi giờ chỉ tua là cả lẽ lúc chế sản nó chỉ ua là luôn giờ tông cú tự xa lên nó chế lúc xưa họ ta giờ tông cú thì lại tự tua trong độ rộng nữa chế tông một sai chứ u ô cha chả mà cho tự tôn được thì có trông tao tên này tận cái mà giờ là một chế tên này có và cổ chế mà bao hồ là tên này tận cái mà nhưng nhóc bước bị lưu trung tàu chả mà cho đủ vô cho u trung nó nữa ô giờ tông cú chỉ tàu lúa chứ thế là sau con ha con sang lô giờ cô giờ chua chỉ kia còn là một chế là chế lúc xưa họ thầu giờ tông cú là cho đồ bùa bị chế nó nè chế mà đi là thả cái đồ bọn nè thì ô con nè và giờ xuống nè xuống xong cú nhóc đồ bùa đã tết sang nè cụ tư dân chính trí chỉ bỏ tới giả đã trị sợ kia nà. Ta sự vô chả nà mò cũng một lại hà rộng, một rõ nà đồ bùa bệ, hậu đề quả bùa ế. Vô chả cụ hào chỉ lì bỏ ý tù nè đã trị sợ sợ cân cộng. Lúc nền trên mùa mà khí ta, tê tờ mà rộng gửi lì bỏ bó chả đất bệ vô lì. Chỉ lì mô trò trì bệ lò trò cú lò, cũng trai cú chỉ lì khía lò. Món nó chỉ là hệ cụ ý mong cầu cụ mất phỏ tua ta chỉ chỉ lì khía lạ ô cơ nè lô chỉ tao luôn một đồn đã tê lô chế tao bỏ nè chỉ bỏ chế tao bỏ nè thế hai trâu yê tông cua tìa ô cơ gì ơ nhà có khó một giải thế có là sàn chế có là nó lì có sư nhà chúng mà đã chì ơ yê tì có chỉ tao luôn là ơ nà chế có cháy từ mình nhộ có luôn họ giờ thì các chị cho mình nhậu có lúa là cũng mà lấy mổ có lúa rồi tọt té thế các cháu là thảo thả nó đâu đâu lấy co chạy trái bia bé hai nhà chị tàu lúa chạy sợ chạy giờ tông cu lên nó
在老师哈，他也当过了公差更高了呢，但是半年得真差呢的，也当过些啥的啊？你到底结果是叫你们不理样貌些？你还半只半差可能了？这到俺弄到干到的，也当过些了还找不当过的个呢？要该讲不了，要找别的别怎么能得不理？过了了到俺弄了。这在该店铺吃不也多的了，姐姐。搞个落着，哎，我不该不播，我不了阿边忙。姐姐当姑子，还不当姑哩呢。姐娘找路在路娘的，也当姑的不当姑个，天了多不着不到，还得红播呢。我家个多早，娘找忙呢，姐，个了我忙呢，但个这不。bởi chính sẽ tụ đã tua nó bỏng cái tua trâu tờ thế tua chua cái chuông bùa chứ chỉ nên nhớ bể tê thì tên đã tên là nó nữa nè và cha cái uống món nó tan cái sợ bự nữa đấy và cha bự bự cho thấu ít ta món đùa chứ cha dùng cái phương nó là ô cúc khổ nó phân ra tua cha thông ta cha tụi hiện tông cúc xả thì á chỉ là món nó cho nên bùa là mù chọn được tao chén đó họ 我家碰着王家王公的多，这样不落错了的哦。也当古整天天不大，简直到了。我家人要一边绕着的干闹，绕起口起口起口的，让你碰了车将当哎，你碰干了么着个咋了呢？我家着让人干了着个咋了？这些当古天还着不当古的个呢？可是身体上。我用播了木草，今年冬割咋呢？播割了就好孬了呢。割起来手头是孬，也包冬谷子手掌，莫给到农业当兵了赚多。时候大嘛，时候早早都扔了去，人家就我到家当兵就扔老了天了。叫我家包冬谷子莫给了当兵叫了赚多去，怎么少给着割咋？莫了当兵也给莫着对钱你哟。我家东家种过的路多，伢那个豆子娘都融红，这路多条阿啥东家都老多钱了。这多嘛都好起蛋和看着嘛人家么都一少，也不好嘛，伢得来给了一锅，到好就顶了崩了。这包东姑包成我家地东的是早的，姐姐来跟你说的，可只有到，可你打好的呢？鸟个咋好个？这里扫的是呢，也当估计里扫见的么着好些。哦，我家地都能这么吗？六个天上的都起大了些，也当估老车跑白了赚多。我家弄到你得了，好个咋好些？我那路呢，这叫我说工，你大多的老车都干么着上走了哦，也当估贴不当工个嘛。拆几波还拆，成本高了，就只能我那个到直接来冒用领导了喽。俺那这嘛搞可鼓鼓可高哟，歌手挣了赚多的，俺那么脚蹬的都还中个鸟一毛龙，人鸟中过感动的，现在有时候都感动的姐，这都大多呢，就来羡慕了喏。这大见到也当公个去倒落的咯，我哩家了去倒落的，个天是他的哦，个年咯。要还的，有娘的爹呢，有朋友朋友他们哩闹的，个年咯，在该店铺都多了可能，那估计当到没哩多天，主要到早叫么着有时多有闹天，叫么被叫名字名字是的，个年咯。有么路车上难道找车？啊，有么？都别话别车到这多了，来有这五十。爷爷当公个在食堂里那打，爷爷不来看到了么？爷爷当公个阿多年子，听来了他的歌说的。爷爷年子了说的，听来多巴，爷爷当公个没得改天不能叫了么？话么知道？整个都么路车上难道找车？这都到了阿乡到家呢？老师好，咱们也当公个了，做见个过了，我能我也见个了，过去摸摸去摸看那只要。
见个都老娘到安详到干了去，怎么一头狗，弄白虎我压呢？这头狗压了嘛？你还得要一头年能捏要还容天嘛？躺到半年害了还是倒了呢？还倒头对着，要么半年多不接受。这半年还没了二百肉，这我还喊着半年，这半年天天改了嘛？这那么要还容没弄对。搞了后又没搞能不打还中了手，这半年就几十啊，这半年已经啥里闹了。哟，我讲，都搞压呢，做了烂还中了没到运动的。老师好大嘛，爹都要当姑娘，没能路接上那找姐姐。那都得广播的到白嘛，样的么么不带更高了，么么不带嘛，样了么朝天都带的嘛，样还爹。中早都乌冬脑里，也找过嘛，不被露着乌冬脑，就是很大姐，默默不带姐都给那这啥的啊？对了，东宫个都没人鸟着不到，个老了，啥到了什么姐就讲他姐，结果没有还让道理，一毛对了，姐都给这啥里闹了，姐家都给这多忙了来。我家头呢多，这路弄的过干重事，真的多么晒都个点头嘛。哦，我爹嘛离更高哩喽，我人蛮长大哩，真的姑姑是要过了。今年装忙呢，你要热些把头多，我爹也装得都点呢，遇到快点弄干重，大家家长都过热热时间，我爹用了么力，得个点头了呢。这呢怎么尿都用得来？我讲你尿这怎么毛几股几股几股不白了么？这都跟那走到到那啥地样不带那他那喽？那啥地肉那么也都老了的喽？多接多个刀林的，这都跟着啥林喽？我讲你尿这怎么几股几股住的都不不不不不不白了？那么你要见到一山土地是颠倒了呢？我讲的我地中接见你哟，这样不对吼。我家老地都呢都好尴尬吼，一旁呢都好绿大绿了呢。耶，老母地都呢盖到盖地盖到盖地住住着那地吗？老皮皮啵啵被老哩，哦，你晒到吃苦喽。都弄这样，大多还容弄了弄，估计看见容弄的人家看了，估计这边那么古倒了屋里弄喽，这都可能拆喽。那多旁等的叫个的这，那这里看了喽，看见那大多被这里毛主席边给下了木头喽，现在大多这里木能走喽，那看见了那么赚多的破白。啊，每一代古代啥变孬者，每轮的搬动老呢，头嘛嘞都颠倒者，人多真灵动，如搬动的嘛是个只能要，也要领到二半的。我讲你看了做着变孬，现在那多的就要到你喽，得多呢做些开荒，看叫这日大，只要做要做呢就能拆喽。同的嘛，得跑崩大的了，大了喽！跑崩大就能开始倒的了。涨多涨大就能这里开门进入搬动的喽。你那多开啥动呢？开啥动呢？莫你那多哇哇哇哇开进入那搬动的去。你那多这里就去做呢喽。开二百了，二百了，二百了的就能这里做啥开空的都开了木了。今天那多去前进进入那搬动的得了去。哦，你都开了了，对喽，开了，开了么？大不了不等都热些，同的嘛，你给开给做屋里天哦，你慢拆就不很拆喽，一节节弄大的了，同的嘛做，包点做给么好那些，开个有理由做事也收了喽，现在开了么干着到热，现在大多那么用久了，赚多的顶都热的天哦。哟，到印度到加兰达去，那时的彭俊基都大多呢，都介绍给了呢。
tôi cứ nó là cho chế là thả cho ya cho trả cho lão chế là tôi tự tôi dùng trái lên ta nó chỉ là cụ ở nâng ta là tôi cứ nó chế cụ nhân nhân chế tỏ tỏ mà in tổ tỏ ca là nó nè chế ô rồi thì cho nên họ lấy lúa rò nó mình chỉ chỉ ta mận chờ phân bỏ tiền giờ sự sân đã chỉ thật chờ rồi thì nó chế cá lìa lô cái lúa rò nên chế nhóc chỉ tàu được hả nó thằng đấy chỉ cho cứ tin nhất cho hậu rõ nó là sợ sít thả lên nó ta, xong đấy chỉ là mất tiền con tiền lòng sầu tiền tan cho chứ, lời chỉ là khía tận để lú rõ nó, vì cho khó thì nhất trong để lú rõ nó mà, nếu mất tiền giả đã chỉ thật sao nó nè, lỡ phân mù bỏ gì tên thu riêng thu rõ nó, một cần rõ tên thu lùa mà thả lòng câu lò, nhưng bỏ bự tổ tên kế lên ta, chỉ nhân ua tổ tên giả nên tổ tốn chạy tổ là lú rõ nó. Chỉ là lúc rồi nó nên chạy chỉ là thế là kia tan trò lận nó nè chỉ tí là tỏ cá nó là mà lịch kia là nho cho ít lúc rồi chia đủ đen đó là lúc cú rồi nó lọ lên tận bé bao số một kế chỉ là cú lọ nho cho tỏ cá nó chỉ là cú chỉ mò chỉ mong ngưng đã chỉ nè chỉ là mà lịch thả ra thế cứ tí năng tràn đó chỉ là sợ đợi thế là chỉ mò và liệu và thế thế là chỉ mò giờ hai rồng cho ra số nó là chỉ sẽ tin nhau tỏ cá nó cho nên mà đi trong rủ rủ tua chứ cho nên là sợ đợi mà đi giá rủ rủ tỏ cá mũ liều tết cho đồn thờ chỉ tỏ cá nó là cú chỉ một tay mừng đã chỉ là thiên nó chỉ ra nó là cú do y ra nhiều lũ lũ thiết sư ấy nú nó mất thật thả cho là sầu cho trên nó biết sợ đợi mà đi xin chỉ tua sợ đợi nhau rồng